Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayo namo Abdul Rasid, Bako Awe. Duk tepat di sini. Apo menarik, jawab tadi. Dera kolek, sabik po tu ore panggil perahu kolek. Sabab jame dulu tu, สมัยโบราณ tu, yo tak dok namo. Pah ore gi cari ike, ngahi ike, pah yo duk dale lauk tu jadi temu denga air lauk, temu denga gelombe, jadi perahu tu tok duk die. Ha, jadi golek. Ha, jadi golek di sini lah ore tuo dulu tahu nok tok namo, lalu tu yo tok namo kolek. Golek, mari golek. Buke air kolek dok. Kolek tu go, ni golek. Ha, โคลงเคลง. Pah sapa pado hari ni, lekak namo perahu kolek. Perahu kolek ni mari pado hari ni, puok เยาวชน tahu kato perahu kolek ลักษณะแบบไหน Yo ไม่สนใจ ke วิถีชีวิต hok jame tuo dulu, สมัยโบราณ. Perahu kolek lah, yo tahu kato เอกลักษณ์ hok tepate kito. Lo ni yo ma ปัจจุบัน ni dera kolek yo nok ค่อยๆ สูญ เพราะว่าโยนิยม ภัตตาคาร เรือไตตัด เพราะว่าทำงานคล่องกว่า Yo tahu kato kolek tu ลักษณะแบบไหน เยาวชน tahu. Tapi ore tuo dio lo ni tu, jame lo ni tak dok. Yo sakit mari อุปกรณ์ เช่น dok kayu, ไม้ Lo ni yo ราคาสูง yo wak tok leh. Ha, keno ใช้ราคาtu yo สูง ๆ เป็นเกือบล้าน sebuoh kolek, sebuoh kolek. ภัตตาคาร lo ni ปัจจุบัน tu duk dale ประมาณ เฉพาะเรือ 400,000 กว่า เกือบ 500,000. Mari jame lo ni tu, kito tepate tu tok se wi สูญ hok เอกลักษณ์ kito. Mari เลยมาคิดว่าจะทำยังไงให้เอกลักษณ์ของเราอยู่ได้นานๆ Lalu tu wak dok perahu kolek จำลอง wi ore tok tahu dera kolek mari ศึกษา mari ni. ข้อแตกต่าง ไตตัด เรือ ไตตัด กับ kolek, ลักษณะlagu mano, dok lebih lagu mano. Ha, sini ni buleh royak, buleh tu budok-budok ikutlah เยาวชน โรงเรียน mano mai ngaji, buleh hok tahu ข้อมูล tu, hok ore tuo dulu sikit banyok.